Bodi ne'e nia funsaun para hodi atu proteje be kareta kuandu iha inséndiu ruma, mina hanesan be ai-han iha rai ka iha be hanesan ne'e, nia hodi proteje kareta. Nafatin iha automobilizmu, ita-nia hobi perfeitu. Hello. Hello. Hi. Tijoni. Belun automobilizmu sira, hamutuk fali ho ha'u-nia Gomes no ita-nia peritu automotivu Timor-Leste, maun John Tilman. Ami agora daudaun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, hamutuk ho ekipa Sokorru Bravo. Hakarak hatene di'ak liután kona-ba sira-nia servisu iha fatin ida-ne'e, nafatin iha automobilizmu, ita-nia hobi perfeitu. Belun automobilizmu, agora daudaun ha'u hamutuk ho xefe Departamentu Sokorru iha aeroportu ida-ne'e, Señór Eduardo da Cruz, ne'ebé mak sei ko'alia kle'an kona-ba kareta ne'ebé mak agora daudaun ita haree iha ita-nia kotuk. Señór, di'ak ka lae, Señór? Di'ak, oinsá ho menina? Di'ak, di'ak, obrigada. Entaun, Señór, ita haree ba kareta ne'ebé mak oin seluk tebes, ita nunka hetan iha estrada baibain. To be honest, ha'u mós nunka hetan kareta hanesan ne'e. Entaun, Señór, Señór bele ko'alia uitoan kona-ba kareta ida-ne'e nia tinan produsaun no kareta ne'e mai husi ne'ebé? Di'ak. Nia produsaun iha 2016, iha Fransa, i nia to'o mai iha Timor iha 2017. Ah, tá bem. Entaun, Señór, ita haree ba kareta ne'ebé maka oin seluk tebes, raru ita hetan iha sidade laran. Entaun, nia manutensaun husi kareta ida-ne'e oinsá? Nia manutensaun daudaun agora komu nia sei foun, ita seidauk bele halo manutensaun jerál. Ami só halo manutensaun ki'ik de'it hanesan troka óleu sira-ne'e, filtru sira-ne'e, sira-ne'e mak agora daudaun ami halo. Maibé manutensaun boot, nia agora daudaun kondisaun sei di'ak hela, entaun ita seidauk halo. Karik se kuandu iha fallansu ruma husi kareta ne'e, saida mak señór sira atu halo, ita haree ba futuru? Iha ne'e kareta ne'e própriu ba atu kombate inséndiu iha aviaun. Tanba ne'e mak ohin menina dehan nunka la'o, ne'e própriu ba aeroportu. Entaun ami, tanba ne'e agora ita iha kareta tolu. Ida-ne'e mak primeira intervensaun, tuir fali sira seluk. Ne'ebé kareta ne'e nia kondisaun ne'e tendi di'ak hela de'it. Di'ak hela. Bainhira iha problema ruma, ami tendi halo relatóriu, hato'o kedas ba iha leten, i leten hato'o ba iha autoridade, ACTL, nune'e bele informa fali ba kompañia aérea sira-ne'e, tuir regulamentu ICAO ne'e, katak iha aeroportu, Departamentu Sokorru nia kategoria, agora daudaun ita kategoria 6. Oke. Se karik iha problema ruma ita bele informa ba, entaun bele kategoria tun ba 5. 5 entaun informa ba kompañia aérea sira-ne'e. Sira be boot hanesan daudaun Sriwijaya, Citilink ne'e, sira labele mai. Tanba ba garantia ba seguransa. Entaun, tendi aviaun sira seluk mak mai. Se aviaun sira seluk mai, atu ita-nia kategoria ona. Entaun, tanba ne'e mak kareta ne'e sempre mantein hela de'it hanesan ne'e. Entaun, señór, ita haree ba nia kuantidade ne'ebé maka ki'ik, ita bele dehan ki'ik, nia hatán duni nesesidade iha aeroportu ne'e ka lae? Se karik iha dezastre ruma iha aeroportu ida-ne'e. Ita bazeia ba regulamentu ICAO anexo 14, 139 iha ne'ebá hakerek, kareta ba aeroportu nian, ne'e tenke bazeia ba nia kategoria. Oke. Ne'ebé agora daudaun ita iha kategoria 6, kategoria 6 ne'ebá, iha ne'ebá hakerek katak ita-nia bee kapasidade tenke 11.800 litros. I ita-nia espuma iha 8.000. Maibé agora daudaun ita-nia kareta ne'e iha kapasidade 12.100, ho nia espuma ne'e 1.500. I Ne'ebé bele responde ba nesesidade kompañia sira atu mai ne'e. Entaun, señór, oinsá ho marka husi bomba bee ninian, ne'e marka saida karik? Nia bomba ne'e marka bomba sentrífugu. Sentrífugu. Ne'e bomba sentrál. Entaun, señór, ita haree ba nia ekipamentus ne'ebé mak ita bele dehan komplikadu tebes, señór bele esplika uitoan lala'ok oinsá se karik iha inséndiu aeroportu ida-ne'e, señór bele konta nia lala'ok oinsá husi nia primeiru sekuénsia atu hasoru inséndiu iha aeroportu ida-ne'e. Ya, bainhira inséndiu boot, primeiru mak hanesan ohin ita-boot sira haree ne'e, ita uza uluk ne'ebá ne'e atu rega ba aviaun nia isin-lolon. Depois de ne'e hotu, ne'ebá halo mate tiha, karik iha aviaun ahi ki'ikoan iha kraik. Ne'e mak, ida-ne'e mak, ne'e atu enxe bee. Enxe bee hosi mangeira ki'ik ne'e, ida-ne'e hosi mangeira boot tanba ne'e mak nia, ida-ne'e ami atu tau ba, atu liga ba, fali mangeira ida-ne'ebá, atu enxe fali bee tama ba iha ne'ebá. Ida-ne'e nia mangeira sira-ne'e mak ne'e. Ne'e ita atu uza foam ne'e mak ne'e, DP nian, ne'e mak ne'e. Ida-ne'e enxada sira-ne'e karik ita atu fera, atu saida buat ruma mak ne'e. Ne'e ida-ne'e mak atu tau ba mangeira atu rega. Ne'e mak sira-ne'e. I depois ita mai fali ne'e, ida-ne'e mak hanesan ohin ne'e. Atu rega ahi oan ki'ikoan sira iha aviaun nia okos karik. Ida-ne'e mak ita atu dada. Señór, se kuandu kaer mangeira hanesan ne'e, ne'e presiza ema na'in hira? Ne'e presiza ema na'in rua de'it tanba kamaan hela. Oke. Se ida-ne'ebá? Se ida-ne'ebá, entaun ida-ne'e mós bele ema na'in rua, mas tenke haree ba nia presaun. Oke. Oke. Depois. Depois, ida-ne'e mak karik iha problema ruma iha aviaun ne'e. Odamatan sira-ne'e, janela sira-ne'e labele saida. Ita uza ida-ne'e atu fera aviaun, ou fera janela ne'e. Atu nune'e ita bele dada sai pasajeirus hosi aviaun laran. Hanesan nia mangeira ki'ik mak ne'e. Agora ida-ne'e, nia makaku, karik buat ruma ita atu saida nia roda. Agora ida-ne'e nia remote. Nia remote saida ne'e? Nia remote ne'e ita atu hasa'e nia lampu iha leten ne'ebá. Karik iha leten ne'ebá kalan, nia hasa'e nia remote lampu ba nia hodi lakar. Kuaze sorin hanesan de'it. Ne'e lampu mak ne'ebá, pasti ida-ne'ebá uza ne'e nia sei sa'e. Ida-ne'e ita, ne'e mós enxe bee hotu, maibé uza mangeira bainhira iha tanke boot ne'e, ne'e mak ita uza ida-ne'e. Mas agora daudaun ida-ne'e ita la uza, ita uza mak hanesan iha oin ne'e. Nia diferensa saida ida-ne'e ho ida iha oin? Nia kapasidade bee. Oh, oke. Ida-ne'e kapasidade boot liu. Kapasidade boot, ida-ne'e mak kapasidade ki'ik. No oinsá ho nia morteiru ka iha leten ne'e, nia funsaun hanusá, nia lala'ok atu uza nia? Uza nia ne'e, orsida kareta sei trabalha, i depois nia sei halo operasaun iha ne'ebá, i depois sei hanehan nia tombol sira iha ne'ebá, i depois bee sei sai. I karik iha ahi han aviaun, ita sei uza iha buat rua iha ne'ebá. Bee ho espuma ne'e sei kahur. Para atu. Espuma ne'e saida, señór? Espuma ne'e hanesan espésie de sabaun bee ida. Oh, oke. Maibé ida-ne'e própriu para atu ba inséndiu. Rega aviaun, atu halo mate própriu ba avtur sira-ne'e. Se ba avtur sira-ne'e gazolina sira-ne'e, ida-ne'e mak bele uza nia. Sin, sin. Entaun, señór, ita haree ba kareta ida-ne'e, no mós kareta ida-ne'e, nia diferensa iha ka lae entre rua ne'e? Sira-nia funsaun hanesan de'it. Só nia diferensa ne'e mak iha nia kapasidade bee ho foam ne'e. Entaun ida-ne'e Ida-ne'e kapasidade bee 12.100 litros, ho espuma 1.500, I nia uzu ne'e ba minutu 1, 6 mililitros por minuto. Entaun, minutu 2 nia hotu ona. Agora ida-ne'e mak hanesan, só ke nia kapasidade ne'e 4500. Entaun, señór, husi kareta tolu hirak ne'e, nia mai husi ne'ebé, mai husi nasaun ida ne'ebé, karik hanesan ka lae? Ida-ne'e mai husi Fransa, tiha 2017. Ne'e mak naran G-Max. G-Max, husi Fransa. Ida-ne'e? Ida-ne'e uluk husi Indonézia mak fó mai, iha tempu Indonézia nian. Mas depois de 99, Interfé tama, Interfé foti tiha husi sira. I depois ami mai servisu fali, entaun sira entrega fali mai. Agora daudaun ita mak halo operasaun. Kareta ne'e nia marka saida? Nia marka Rosenbauer, husi Áustria, Jerman. Mas importa husi Indonézia mak mai? Ne'e uluk, komu uluk ne'e ita sei ho Indonézia, entaun Indonézia mak hatama mai ita hanesan provínsia. Provínsia ba 27 provínsias, entaun ne'e mak iha tempu ne'ebá ami mak servisu ne'e, entaun ami. Entaun, señór iha ne'e kleur loos ona? Ha'u bele dehan ha'u iha ne'e desde 1979. Obrigada. I oinsá ho kareta ida fali iha sorin? Ida sorin ne'ebá mai husi Japaun, maibé nia fábrika husi Itália. Tanba iha Japaun modelu hanesan ita-boot sira haree tuan rua iha ne'ebá ne'e. Agora komu modelu ne'e foun, entaun sira labele halo, entaun sira haruka fali ba halo iha Itália. Mas ida-ne'ebá mai iha 2007. Oferese husi Japaun ho ita-nia osan balu. I oinsá ho nia marka kareta ida? Nia marka Morita. Sin. Morita ne'e hatene ona husi Japaun. Sin, nia naran mós ita bele hatene husi Japaun. Belun automovilismu sira, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia badak ho ita-nia xefe Departamentu Sokorru iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, ho señór Eduardo da Cruz. Entaun, hamutuk nafatin ho automovilismu, ita sei bá haree fali interiór iha kareta ne'e rasik. Automovilismu, ita-nia hobi perfeitu. Ida-ne'e underbody ne'e, nia funsaun para hodi atu proteje be kareta kuandu iha inséndiu ruma, por ezemplu, mina hanesan be ai-han iha rai ka iha bee-sasán ne'e, nia hodi proteje kareta. Nafatin iha automovilismu, ita-nia hobi perfeitu. Belun automovilismu, agora tuir nafatin ha'u, ita bá iha kareta nia laran no ita sei dada lia hamutuk ho señór Toto ne'ebé hanesan xefe ekipa Bravo ninian. Tuir nafatin. Belun automovilismu, agora daudaun ha'u hamutuk ho señór Toto ne'ebé hanesan ita-nia xefe ekipa Bravo ninian, nia sei esplika uitoan kona-ba interiór husi kareta ne'e rasik. Señór bele konta uitoan funsaun husi kada sasán sira ne'ebé mak ita haree iha kareta ninia laran? Sin, foufoun ita atu halo moris kareta, ita tenke ser loke switch be ne'e nian, bateria, ita loke tiha switch. I depois ita haree ba, por ezemplu, layar ne'e kuandu lakan ona, ne'e mak foin ita loke be switch be bateria ne'e. Entaun ne'e hanesan. Oke. I depois ita kuandu loke ona switch bateria, ita hein ne'e to'o lampu sira-ne'e, sin, agora bele, ita bele start. Depois ita hakarak atu halo operasaun, hanesan, entaun ita, foufoun ita tenke ser be loke, release tiha anin. Anin, ne'e tenke ser release tiha anin. I depois, no foin ita bele loke bomba, i depois loke válvula sira bee nian, ho tan be saida bee, saida espuma, ho tan saida bee, hanesan ne'e. Medida nian, ita hakarak, por ezemplu, ita hakarak loke kañaun, entaun ita bá loke válvula be kañaun nian, se ita hakarak atu loke be bumper nian, entaun ita bá loke be bumper nian. Entaun, señór, ema ne'ebé mak opera iha fatin ida-ne'e presiza ema ida de'it ka mais de que uma pessoa? Iha ne'e presiza hanesan na'in rua, ema na'in rua iha hanesan para hanesan, por ezemplu, motorista, ida iha hanesan ne'e halo konta kona-ba kañaun, ho tan be ida-ne'e, hanesan ne'e uza bumper ne'e, ida-ne'e kañaun. Entaun, señór bele konta nia sekuénsia oinsá lala'ok wainhira hasoru inséndiu iha aeroportu ne'e? Komesa husi ne'ebé, komesa husi ne'ebé? Foin ita, por ezemplu, ita atu sai ba atu haree ba kona-ba inséndiu ruma, ita rona hanesan komunikasaun to'o mai dehan katak inséndiu iha, hanesan, por ezemplu, iha 08 ne'ebá. I atu foin ita to'o. Entaun, 08 ne'e fatin, fatin. Sin, fatin, fatin. Entaun, kañaun iha leten ne'e tenke ema ruma iha leten hodi asegura kañaun ne'e ka la presiza, só manda husi ne'e de'it? Lae, foufoun manda husi ne'e sistema be eletrikál, maibé agora tanba sistema eletrikál iha avaria uitoan, ne'e duni agora sistema manuál, ne'e duni presiza ema na'in rua, na'in rua, na'in tolu, para hodi bele atu maneja be kañaun iha leten, sin. Entaun, sira na'in rua iha leten? Sin, na'in rua iha leten. Sin, señór. Oinsá ho funsaun sira husi butaun sira ne'ebé ita haree iha leten? Butaun ida-ne'e ba odamatan ida-ne'e. Ida-ne'e ne'e ba alarme ne'e. Ida-ne'e rádiu, rádiu komunikasaun ne'e. Ne'e rádiu komunikasaun ne'e konekta kada kareta ka ho tore ne'ebé? Lae, iha ne'e ba kareta, ho ba kareta, hanesan por ezemplu, ba kareta sira-ne'e hotu, ho tan ba kareta. Belun automobilismu, ida-ne'e mak dada lia badak husi señór Toto. Tuir nafatin ami, ita haree tan lala'ok husi kareta sira ne'ebé mak iha aeroportu ida-ne'e. Nafatin iha programa automobilismu, ita-nia hobi perfeitu. Perfeitu. Di'ak, belun automobilismu, fila fali hamutuk ho ha'u John Tilman iha programa Automobilismu, ita-nia hobi perfeitu. Hamutuk ho ha'u, ita-nia maun señór Ato, hanesan xefe ba operasionál transporte ne'ebé atu kombate inséndiu iha Aeroportu Prezidente Nicolau Lobato. Lalika dada tempu tan, mai ita tuir entrevista ne'ebé atu halo ho señór Ato. Di'ak, señór Ato. Bele esplika entaun kona-ba kareta ninia motór nia modelu, ninia kapasidade litru, ho ninia kavalu, ho ninia torsi? Kona-ba kareta ninia marka mak G-Max. I depois kona-ba be ninia motór mak MAN V8. I depois nia tipe mak D2868 LF03. Hanesan kona-ba nia be pollution level mak Euro 5, nia silindru ualu. I depois nia kapasidade 16 litros. I depois nia injection, maximal power mak 680 HP, 1900 RPM, ho másimu nasaun mak 2700 a 1200, 1400 RPM. Di'ak. Mais ou menus kareta ne'e prodús iha fábrika nasaun Europa ka iha Fransa. Iha Fransa. Sin, iha Fransa. Kareta ne'e ninia funsaun para atu kombate duni ba iha inséndiu ne'ebé akontese iha aeroportu. I oinsá ho ninia manutensaun durante ne'e? Manutensaun durante ne'e, kuandu hanesan nia avaria ruma, ami informa ba iha be, ami-nia be pimpinan sira. I depois, iha ne'ebá mak sira hanesan buka para hodi, sabe, por ezemplu, nia avaria saida, i kontaktu kompañia ida be mak bele hadi'a, bele. I Timor iha ona kompañia ka mekániku ruma ke bele atua se no kazu mosu situasaun emerjénsia ruma ba iha kareta sira-ne'e? Iha ne'e hanesan kona-ba hanesan ki'ikoan sira-ne'e bele, maibé, iha, maibé kona-ba hanesan boot ne'e mak seidauk iha, hanesan hodi iha avaria ne'e ami informa ba iha kompañia ne'ebé hanesan importa kareta ne'e mai, i depois kontaktu kompañia husi fábrika be Fransa nian, i mekániku mai hodi hadi'a. Oke. Entaun, durante ne'e ita iha kolaborasaun di'ak entre ita ho ita-nia parseiru ne'ebé fábrika kareta ne'e para atu halo manutensaun ba kareta ne'e. Mais ou menus kareta ne'e nia manutensaun presiza kilómetru hira, fulan hira ka tinan hira mak foin bele halo manutensaun jerál ida ba iha kareta sira-ne'e? To'o agora, kareta ne'e seidauk halo manutensaun jerál, tanba foin mamai, sei foin hela, tanba nia mós ladún hanesan be, ladún halo movimentu. Ladún halo movimentu. Entaun, to'o agora, iya, ba. Entaun ninia istilah automobilismu dehan katak servis berkala ka manutensaun be periódiku ninian ne'e, tuir kilometrajen la'ós tuir ninia periódiku mês ka anuál, maibé tuir ninia kilometrajen, ya? Sin, iya, iya, sin. Iya, ne'e hanesan be, kona-ba hanesan be manutensaun, hanesan kona-ba rin, hanesan be A ka B ka, hanesan kona-ba troka oli sira-ne'e, ne'e ami mak. Oke, hanesan troka oli sira-ne'e mais ou menus, maun sira halo kada 1000 kilómetru ka, 5000 ka, 10.000 kilómetru mak tenke halo? Tuir hanesan ne'e 5000 kilómetru. 5000 kilómetru. Ninia oli própriu ba? Sin, oli própriu. I durante ne'e la iha problema ba La, la iha problema. Fasilidade hanesan oli, filtru oli, ne'e la iha problema. Anin, filtru buat sira-ne'e la iha, gasoil sira-ne'e la iha La iha problema. Entaun di'ak, ita-nia konversa badak ohin ho señór Ato kona-ba kareta marka MAN, ida ne'ebé halo husi fábrika MAN iha Fransa, para atu kombate inséndiu iha ita-nia Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Maka ne'e de'it ita-nia programa ida-ne'e. Obrigadu.